وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. Iya mua rimunri pappuji nennia bere selleng. Pada kitampai sikippai massalawa masselleng ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammuarei asari-asanna addeppungetta ri lalenna iye onrongnge, engka matoi ritu weddingngi riala paddagaraga ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makkotoparo paimeng nammagi-magi saba nassabari wedding toiwi mancaji pabbaja laleng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Iya manenna winru ripancajinna Puang Allah Ta'ala, engka manengngi ritu ijajiangngi nasibawai pappetotona. Setiap makhluk Allah itu diciptakan beserta dengan takdirnya masing-masing. Apa yang telah kita lalui di hari kemarin, itu sudah ada ketetapannya. Dan apa yang akan kita jalani di hari esok, itu pun ada ketetapannya. Makanya, de' nagaga wedding isessekeng ale pole ri gau' mappura laloe. Nasaba iya manenna gau' mappura laloe engkani ritu purai ri laleng atoro'na manengngi Puang Allah Ta'ala. De'to gaga wedding maladde inawa-nawai ri gau' mangoloe. Nasaba namuni pekkoga lampena nawa-nawanna seddi rupa tau untuk pegau'i pangkaukeng mangoloe, belum tentu toi nappunnanginna. Makanya napasekki anre gurutta makkada alena pangulutta Hasan Al-Basri rahimahullah, barang siapa yang panjang angan-angannya, maka tidak akan pernah sempurna ibadahnya. Nigi-nigi tau malampe nawa-nawana, de'gaga nengka sukku pakkasiwianna. De'to gaga maladde tiwi tauwe masolang, sangadinna annawa-nawangeng pammulanna. Ternyata angan-angan ini merupakan kendaraan iblis yang paling cepat. Angan-angan inilah yang akan memunculkan prasangka buruk. Uppanna engka nammoppo pakkira-kira maja ri lalenna atinna seddi rupa tau, maka itu akan menjadi pangkal sebuah dosa. Iyanaro ponna dosae. Makanya, iyaro yasengnge prasangka buruk melo ipabelai. Nawa-nawa majae melo ipaccingi. Nasaba iyaro matu mancaji ponnai sininna dosae. Napaggurukki ro gurutta makkada, jangan sekali-kali engkau menyalahkan orang lain. Tapi salahkanlah dirimu sendiri. Narekko engka sewwa-sewwa gau kajajiang iya sikira-kira de nasituru sibawa pangeloreng. Alena pangulutta Nabi Adam alaihi salam, ketika dikeluarkan dari surga, tennia iblis nasalangeng, makkeda gara-gara iblis mappakku modele. Niga pole nasalangeng? Alena mato nasalangeng. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. E Puang, ugau bawangi ale. Ugau bawangi aleku, Puang, narekko de taddampengekka, de gaga pammaseta, aga naseng pangulutta Nabi Adam, iyya'na tau rogi. Tapi wettunna alena alenna Iblis laknatullah ipessui pole ko suruga, niga nasalangeng? Alena pangulutta Nabi Adam. Gara-gara Nabi Adam mappakkue, bennengnge degaga yaseng Nabi Adam. Na depa upasalai suruga. Makanya barang siapa yang selalu menyalahkan orang lain, nigi-nigi tuli passalai tauwe, silessurenna Iblis ya. Makanya belajarlah untuk melihat diri. Biasa napoada tomatoatta riolo makkada, ajjana je tuli massappa ko saliwenna reppa. Bettuangenna aleta napada iparessa. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan pernah berangan-angan panjang. Nasaba manusia itu terkadang terlalu sombong. Matempoki rupa tau. Tuli mannawa-nawa sitaung mangoloe, 2 taung mangolo, sementara baja lawa bella tentu itama matanessa. Matempoki rupa tau. Sehingga angan-angan itulah yang membuat rasa malas untuk beribadah. De namakuttu tauwe massakke, de namakuttu tauwe massidekka sangadinna to malampe nawa-nawa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla." Na iyatu setangnge tuli najanciki, tuli napakawase-waseki, tuli napakabiling-pilingki lao ri akasi-asingengnge. Ketika ada niat untuk mengeluarkan zakat, ketika ada niat untuk berkurban, tuli engka mabbici iyaro. Makkeda, "He, kurang itu warang-parangnge. Siladde'ki tu makkaresoang." Makanya kunci hidup di dunia, jangan sekali-kali memandang dengan kasat mata. Tapi belajarlah memandang dengan kacamata hakikat. Pa narekko pakkita mata ulu melo ipake, degaga to melo makkasiwiang. Bennengnge pakkita mata melo ipake, degaga to melo massidekka. Magi tuli kurang barang-barang. Karena secara kasat mata itu pasti urusan lino cappa. Tapi pandanglah secara hakikat. Pabbennengnge pakkita mata makkeda, aga je nada tau tuli makkaroba. Tuli kurang mi warang-parangnge, ipaddeppungi dui'e, yelliangngi sapi, pura igere sapi, ibagiangngi tau. Aga gunana ko makkaroba? Tapi ketika kita mampu memandang secara hakikat, narekko to makkita nasaba hakikatna melo rita, ternyata iye manenna purae makkaroba to riolo, naggangka ulleni si makkaroba iye tauwe. Berarti engka agguru maraja napegau, napapole narekko pura makkaroba. Setelah ditelusuri, ternyata iye manenna pura makkaroba to riolo, de nengka namasussa urusanna ri tujunna pappedalle linona iye sitaung labu. Iye manenna pura makkaroba to riolo, naggangka ulleni si makkaroba iye taungnge, magi. Nasaba naruntu'i tuli tattambami pale warang-parangnge narekko to pura makkaroba. Secara hakikat, bennengnge pakkita mata ulu melo ipake makkita makkeda aga je gunana tu massumbang. Tapi ternyata, iye manenna tuli matinulungnge passuengngi sekke'na pura mappura laloe, naggangka ulleni, makanya ada istilah donatur tetap. Magi naggangka ulleni nasaba napeneddingi. Makanya kita bisa belajar dari zakat. Matanrattu narekko matinului massekke tauwe tuli wekke itu sekke'na narekko setiap tahun. Pasti bertambah zakatnya setiap tahun. Narekko